Au nom du Mouvement Patriotique, mo ena leplezir pou swet zot labienveni dan sa konferans de pres spesial, hein, ki nou pe organize pou koz inikman lor enn pwin spesifik ki nou konsidere tre inportan pou nou o Mouvman Patriotik, parski se enn levennman ki nou pe organize, enn levennman ki nou tou tenir a ker o Mouvman Patriotik. Ofet, levennman se selebrasion 35 an, 35em ane de depitasion de nou kamarad Alan Ganoo. 35 an, se extraordiner, hein? Donk, 35 an, et depite, minis, Deputy Speaker, Speaker, lider lopozision, j'en passe. Kamarad Alan Ganoo inn mark listwar, ankor pe mark listwar sa pei la. E de par so kontribision pou fasonn sa sosiete morisienn la depi sa 35 an la, li pou nou enn lexanp. Se enn lafors trankil, enn kamarad ki reflesi, enn kamarad ki toultan amenn boukou lide, kontribie o nivo de tou bann deba, qu'il soit à l'intérieur du parti, qu'il soit au Parlement, qu'il soit dan bann plizier forum ki nou organize, li finn touzour demark li par rapor a boukou dot, parski linn touzour gard so latet frwad, li enn tanperaman konsilian, li enn kamarad ki alekout e ki amenn boukou, evidaman, dan so fason d'être, de fer de la politik, ki nou kapav pran kom enn lexanp pou la nouvel zenerasion ki apele a fer lapolitik devan. Donk, se enn fason osi de dir li enn gran mersi. Enn gran mersi, pou dir li enn gran bravo pou tou sa lane ki linn kontribie la. Fer de lapolitik, bann kamarad kone ki se enn gro sakrifis, tre gro sakrifis. Se enn sakrifis kot nou bann fami pey ser, nou konzwin, nou bann konzwin, nou bann zanfan, nou bann fami. Alor, se vremem enn mision. Alor, pou le fer tel ki Alan Ganoo inn fer li, fode vremem ou enn saserdos. Fode vremem ki ou ena a ker pou servir e non pou et servi. Donk, Alan Ganoo, pou nou, se tou enn sinbol. Se enn kamarad ki ranpli de bann valer e ki toultan alekout e ki donn osi bann bon konsey a tou bann nouvo ki pe rezwenn nou dan lapolitik, tou bann kamarad ki rezwenn le mouvman patriotik. Donk, pou nou, Alan Ganoo, li enn sinbol e li pou res touzour enn lexanp an term de om politik dan le peizaz morisien. Vwala, an giz dintrodiksion, seki mo ti ena pou dir. Donk, tou le detay de la selebrasion e tou, e avek, mintnan, mo pou pas laparol a nou kamarad Atma Bama ki pou vinn an detay, e apre, biensir, avek enn plezir, nou pou reponn a tou zot bann kestion apre. Mersi, mo pas zot, kamarad Atma Bama. Bann kamarad lapres, mersi zot prezans. Mo rezwenn mwa kamarad Jean-Claude pou swet zot labienveni. Donk, nou konferans de pres zordi esansielman konsakre a Alan Ganoo. Alan Ganoo ki prezidan di Mouvman Patriotik depi lakreasion di mouvman patriotik, ena 2 an de sela. Ofet, mo ti pou retras enn tigit, e li bon nou retras enn tigit lakaryer, sa karyer politik ki Alan Ganoo finn ena depi so zenn az. Ofet, angaze politik, bann kamarad ki swiv lapolitik de pre kone ki Alan Ganoo finn ena enn angazman politik tre zenn. E li finn angaze politik mem kan li ti enn etidian, e apre so bann etid davoka, kan li rant Moris, li zwenn bann mouvman progresis pou answit et le kandida du MMM an 1982 dan sirkonskripsion nimero 14. Dan sa vag 82, Alan Ganoo eli an tet de lis dan sirkonskripsion nimero 14 e li vinn le pli zenn speaker du parlman, le pli zenn speaker de listwar du parlman. E apartir 82, Alan Ganoo zame finn deles nimero 14. Li finn, a lexsepsion de 83, li finn eli dan enn manier siksesiv wit fwa. Dan nef eleksion zeneral, li finn eli wit fwa, a lexsepsion donk de 83, e set fwa li finn eli tet de lis. Li an swa enn explwa. Pena boukou dimoun dan Moris, pena boukou depite dan Moris, pena boukou dimoun dan listwar Moris kapav reklam de sa performans la. Donk, se enn performans inik. E li inik dotan plis ki la sirkonskripsion nimero 14, li le pli gran sirkonskripsion de Moris. Ke se swa an term de siperfisi ou an term delekter. Se le pli gran dan Moris e li reprezant kelkepar Moris dan son ansanm. Li koumanse depi Quatre Bornes, li ale ziska Chemin Grenier, e li reprezant Moris dan tou so diversite ek so konpleksite. E nimero 14 inn elir Alan Ganoo otan de fwa, be se, nou dir li taler la, se enn explwa, se enn sinbolism, li ena enn sinbolism partikilie. Pou nou, Alan Ganoo finn mark listwar deza de par sa explwa la. So relasion avek so elektora, avek so sirkonskripsion, li fizionel. Li fizionel, se enn pasion inik, avek enn langazman ki bien difisil swiv. Nou, nou'nn kotway li, mwa, mo'nn kotway li personelman pandan de long zane. Mo kapav dir ki so lavi pas dan sirkonskripsion la. Pena enn evennman ki pas dan sirkonskripsion nimero 14 kot Alan Ganoo pa prezan e ou pena lamark de Alan Ganoo. Me odela de so langazman dan sirkonskripsion, Alan Ganoo finn okip, taler la kamarad Jean-Claude inn dir li, finn okip boukou fonksion o sin de Leta. An 82, li ti Speaker, li finn minis de la Zistis an 91, li finn okip le fonksion di minis de Lozman an 95, e answit minis de Zitilite Piblik an 2000, ant 2000, 2005. Li ti enn dirizan MMM pandan 40 an, kot li finn okip bann divers fonksion, don sel de sekreter zeneral di MMM an 83. Li finn okip le fonksion de lider, deputy leader lopozision, de deputy leader di parti pandan de long zane, e li finn mem okip fonksion di lider de MMM kan Paul Bérenger ti soufran, ti malad pandan 10 mwa. O parlman, li finn okip Donk, li finn okip le pos de Speaker, me li ti osi prezidan Public Account Committee. Li ti manm dan plizier select committee du Parlement e li ti osi leader de lopozision pandan maladi de Paul Bérenger. Alan Ganoo, li bon nou soulign li, se enn om disponib, om de proximite, aksesib, e personn dan Moris, ke se swa le politisien de diferan bor, ke se swa o nivo de lelektora, ou mem le media, kapav dir ki li ena mwinn brin darogans. Se enn om inb, sinp e disponib. E se bann kalite extrememan rar kot bann dimoun ki aspir fer de lapolitik. E pou bann zenn ki anvi fer politik, nou, nou dir ki Alan Ganoo se enn lexanp a swiv. Se enn lexanp a swiv de par so langazman, de par so prezans lor terin, de par so relasion avek so elektora, se enn lexanp a swiv. Alan Ganoo osi se enn om dide. Nou pa pou ase dir li kan nou get so kontribision, ke se swa o nivo kan li ti dan MM, kan li ti dan lopozision, me mem kan li inn asir, depi le moman ki inn asir laprezidans di Mouvman Patriotik, Alan Ganoo zame finn rat lokazion pou avans bann lide. E dernie lide ki inn avanse e ki pou debat dan parlman demin, se le rapatriman de nou konstitision. Ofet, nou konstitision, ena 50 an de sela, ti inpe lege par bann Britanik, bann kolon britanik. Zame nou parlman finn adopte nou konstitision. Alan Ganoo finn vinn delavan avek lide pou ki le parlman morisien adopte lakonstitision de Moris avek bann reform ki bizin, avek bann sanzman ki bizin. E lasans finn tom lor li, e li tom extraordiner pou so 35 an, ki sa lide la pe debat dan parlman demin, vandredi. Vandredi, pardon, vandredi, dan parlman, kot bann depite pou gagn lokazion diskit lor sa size la. E li bon, apre 50 an lindepandans, mo krwar li ete gran tan ki nou koz ki manier nou pou reamenaz nou konstitision, adopte nou konstitision, aprivoiz li, fer li vinn pou nou. 50 an apre, nou finn avans sa lide la, la nou finn avans sa lide la, e mo krwar li enn zafer dan limem, enn zafer extraordiner. Nou pou kapav koz lor sa dirizan politik la pandan lontan. Li enn ka dekol. Kan nou get dan dernie eleksion zeneral, an 2014, kot Lalians Lepep finn rafle partou, sof dan nimero 14. Sof dan nimero 14, kot, sou linpilsion de Alan Ganoo, Lalians Lepep finn perdi 3-0. Donk, Alan finn menn 3-0 dan so sirkonskripsion. Okenn sirkonskripsion pa'nn fer sa. Se inpe le rezilta de tou seki nou'nn dir e finn demontre lor terin. Donk, li enn ka dekol, li enn ka dekol pou bann zenn, li enn ka dekol petet pou bann dimoun ki fer sians politik, ki anvi etidie ki manier lor terin, le soz evoli. Mintnan, revenon o selebrasion dan limem. Le MP, donk, finn ena enn komite lorganizasion ki met an plas. Le Mouvman Patriotik pe travay lor enn program. E le gros des célébrations va se faire le 23 de ce mois-ci, juillet, le 23 juillet, à Kids College, Chemin Grenier, à partir de 13 heures. Nou pou ena, biensir, enn dimansion politik, protokoler, dan sa selebrasion la, avek bann intervansion politik de bann dirizan, sertennman dezinvite osi, dezinvite politik. Nou pe travay lor la. E nou pou ena enn deziem parti ki pou plis enn parti danimasion, ki pou fer par bann artis tre koni. Mizikal. Enn animasion mizikal par bann artis tre koni, ki apresie par lapopilasion. Mo kapav nom zot, Lynn, Jocelyn, Jasmine Toulouse. Caroline Jordan, Jasmine Toulouse, Marie-Claude Gaspard. Ena artis ki'nn konfirme, ena artis ki pou vini, nou pou gagn lokazion revinn lor la pou konfirm le nom des artistes. Jogana. Nitish Jogana, ki form parti sa bann premie artis angaze ki ti'nn kontribie enormeman à la genèse de la gauche mauricienne. Bann artis angaze, donk li pou egalman prezan, li pou prezan sur la scène ce jour-là. Donk nou pou ena enn gran selebrasion apartir de 13 heures, le 23 juillet. Voilà, globalman, kouma le soz pou ete. Nou, bien sir, invit lapres dès maintenant pou vinn kouver levennman. Nou pou revinn lor bann detay si bizin, si ena bann sipleman dinformasion, nou pou revinn ver zot pou signal zot ki kiksoz ki nou pou azoute ankor. Voilà, bann kamarad lapres, nou ti anvi konsakre sa konferans de pres la esansielman, donk, au président du parti, donk zot remark so labsans. Nou pa pe komant okenn lezot size daktialite. E nou anvi res lor la dan manier partikilie. Nou pou tre sertennman fer konferans de pres kom previ samdi, pou nou komant laktialite politik e ot dan Moris. Voilà, mersi. Si zot ena bann kestion, vas-y. Ah, ouais. Oui, mersi, mersi, kamarad Atma. Donk, ceci dit, donk, mo pou azout enn ti mo. Donk, kamarad Alan, o Mouvman Patriotik, li parmi bann premie kot nou pe met an plas, kot nou met an plas, hein, enn parti avek enn sistem kolezial, kot li, li prezidan, e li pe fonksionn dan tout enn kad, enn rapor de fors diferan a linteryer de seki li'nn touzour ete dan lepase. E sa finn aport nou boukou kiksoz. Sa aport nou boukou kiksoz, par exanp, donk, dan enn deba plis ouver, plis kolezial, par exanp, nou amenn le deba, li amenn le deba lor langaz kreol o parlman. E krwar mwa, si nou ti ayer dan enn lot parti ki mo pa pou sit non, nou pa ti kapav amenn sa deba la. Nou amenn le deba ansam o nivo nasional lor le kanabis. Zot sir e sertin ki, apar le Mouvman Patriotik, ki zordi kapav fer li, bann lezot parti tradisionel, mo met zot o defi, fer li d'enn fason ouver, parski ena, personn pa le pran bann risk, parski ena, evidaman, ou kapav les sertenn plim. Me le Mouvman Patriotik, dan enn sistem kolezial, avek Alan Ganoo, nou kapav fer li e nou fier ki nou pou kapav fonksionn otreman. Nou finn amenn la resaman, la, deba osi lor rapatriman nou konstitision, avek enn seri detay, e ki pe fer deba, e ki parmi, ena bann gran sipoze gosis dan peyzaz politik morisien, me ki pa dakor avek sertin parti de seki li'nn propoze. Me swat, o Mouvman Patriotik, li'nn vinn realizab sa, seki nou pe fer la. E gras a sa konsep de kolezialite avek ki nou pe travay avek Alan Ganoo, e sa, nou pou bizin osi met a son kredi pou li pe permet sa kalite levolision la. Donk vwala, se enn kamarad ki nou pou ena pou kont ankor lor li boukou dan lavenir pou sa pei la kapav kontign avanse. Vwala, mo remersie kamarad Atma e tou bann lezot kamarad lapres. Mo mintnan donn zot laparol si ena bann kestion. legliz, nimero 18, eski ena enn desizion ki pran kote PMP pou inpoz enn kandida ou soutenir kelkin? Nou ankor touzour dan mem pozision, hein. Donk, setadir ki nou ankor ena nou bann opsion ouver. Donk, setadir laposibilite osi de met enn kandida ou de siport enn lot kandida ki subject to discussion. Me on n'en est pas encore là, nou pa finaliz nanye. Donk, se enn exsepsion pou reponn sa kestion la. Me zordi, nou ti pe kontan si nou ti kapav gard nou konferans de pres lor nou kamarad Alan Ganoo. Zot finn kotway Alan Ganoo, an de mo, kouma zot kalifie Alan Ganoo? De mo pou kalifie Alan Ganoo. Mwa, mo pou dir, inb, pezib. Ena telman dot kalifikatif, se vremem selman de, me ena telman. Azoute, kapav azoute. Ena de mo, ena de mo ki tre souvan an kontradiksion. Extrêmement intelligent et extrêmement humble. Rar gagn dimoun ki tre intelizan e ki inb. Disponib, mo azout enn trwaziem mo. Si mo ena trwa mo pou azoute, se extrêmement intelligent et humble, très humble. Ki bann invite politik la, sa se bann lezot parti de lopozision, se depite dan landrwa. Sirpriz, mo dir twa, Stella. Nou selebrasion dimans prosin. Apre, 23. 23. Kifer met enn dimansion politik dan koumansman sa selebrasion la, si nou pe selebr Alan Ganoo plito ki so aksion politik? Kifer? Enn dimansion politik. Kifer enn parti politik o koumansman de... Me se enn dirizan politik. Li prezidan di Mouvman Patriotik. Wi, ti kapav, se enn kestion, hein, kifer pa zis ti kapav selebr Alan Ganoo san avoir fer referans a set parti politik de misie Alan Ganoo. C'est un politicien. C'est un gâteau. Gato san lakrem. Non, non, non. Non, mem pa sa. Vedir, ena enn plato, ena enn kouto. Vedir, kout gato la, me pena gato la, me sa gato la. Gato la, se lapolitik. Se sa gato la. Ou fer selebrasion, ou fer enn selebrasion san gato la, li pa. 35 ans de carrière politique, nou fer enn selebrasion de 35 ans de carrière politique. Donk, li pa kapav et otreman ke sa. Donk, so prezans lor terin, se enn prezans politik. Donk, depite, inn eli set fwa dan manier konsekitiv, wit fwa inn eli dan sa konsekitiv. Sa, se enn rekord, hein. Lalis orater inn fini prepare? Ena boukou orater oubien zis prezidan, vis-prezidan? Pa boukou d'orater. Pa boukou d'orater. Donk, sa, mo kapav dir. Nou fer enn selebrasion protokoler, biensir, laspe politik, me, voilà. Apre, enn mesaz inportan, tu vois, se zafer. Me tou diskour politik ena enn mesaz inportan. Tou diskour politik ena enn mesaz inportan. Dotan plis kan li enn selebrasion ki mark 35 an de depitasion d'enn prezidan d'enn parti politik, d'enn dirizan politik, me sertennman pou ena bann diskour politik ek bann informasion politik. Ok. Bon, le mo de lafin, nou invit zot tou pou et prezan sa gran selebrasion la, le 23 a 13 er a Chemin Grenier. Donk, mersi boukou. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?